Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ba Lungu, ba Lungu, don't take us for your jokes all the time. Bamdala nga tam ifya kuchitanga na fimulwa kaye mwambi okuchita mapapeti oko mwambi okuakita kwa fima comedy because mwebe neyo ya comedian. Ba Lungu mwambi okulola bati if the people impose me, which people are imposing you? Abale msta impose ni abene abapuwa mwikala na bena mule panga omwale ibana bene mpia ba Lungu. Ebale msta impose. So if they are imposing you, let them impose you pa apopo koko ine ku PF, not in the country. Huh? Not if you mwe but no, we can even call for fresh election, we call because they failed lamentably. Ba Lungu mweba ona wile chalo chini mwebo. 7 years mwa Kongola mlefilwa no kulipira nkongole. Ero shine nkongole umbya isarefo kumipira nafilwa. Ba Lungu ya joke. You are very useless Alungu. Adada ndimwe muli useless but Adada. You need to change your attitude Alungu. Not every day chingomvera che imwe. Oh bo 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 mule bulubuza na kuluza kwati muntu obabikirere ne mukanwa lyakaba. Ah, I'm, I'm there, grow up. Grow up. Alungu imwe Alungu. You did not call for fresh elections when we had the Ichalo at a standstill munina gasin. Abantu balitina mwabo mwenso. Tamwaitire for fresh election. Nama press briefing tamwaitire. Lero mwambi okulanda ba Lungu imwe. Mwabula aba iche from nowhere abambo okulaisa mulechina sugar coated sungu mwina slay queens. Twambukula kwa tamahuli abaleita ama slay queens from nowhere during your reign. Twambukula kwa tefi ba chefi batula tula. Fyambukula take abantu infine mchalo. Eko mwale twale mpia mwakongola. Mwainyera wilo mwe mwinyera wilo muntu aisa mkumpipa. Bale mipipa futi mne pangane fitara. Ah, you are very useless mwamdara. Mwai. Very useless. If your marriage chitave fya upo upo pacha nye mulanda chawe, you failed lamentably. Ba Lungu, the state of this country is because of your behavior and bad policies. Inkongole shemwa shiresha kumukuya shakufiwo ine fiwo murefu wa mulande poem. Mwalisha 800 million. Inkongole utamwale lipira. Eh? And you want fuel to be cheap. Eh? Mwalise ile ama mine in town yonse ya mwaisale migodi fyonse fya fyashima. Eh? Mwabure fiba intu fya rebe mpia mama ina tamali kudeta. Eh? Fya munguru fyeka fyekero romuleza mule bulubusa. Ba Lungu you are useless imwe, you are very useless. Umunguru koko ina bana beno aba yisa ma junkie afumye kwa America. Yare isa fena ma briefcase lero yali wina yale pangana na mamona manda. Eh? Kuwinisha abana beno na shana. Fima interest fye fyenu imwe. Eh, mwaishino tuma bomba imwe mlio mwali wa minister fe mwaliko ka bomba kala not na na na, na, na leather coat ah, ah bomba yo mwale fuala imwe yo mwale fuala mwale rande Ba Lungu get serious with life. Eh? Imwe ba Lungu you are not even popular tamwanchira ko nga mwalinchira tumone ba Lungu mwa challenge you, let's go for an interview. Tukaye whether ku Diamond, whether ni ku ZNBC, whether ni ku kumakamune tikwisa tukaye pa interview you and me. Ine ba Lungu tamwanchira ko na popularity mwalipwa. Mwapwafye nga sopo imwe ba Lungu. Tukaye tukamone imwe ba Lungu na ine. Tumukalandire chalo tukamone fe mukesa achitefe tamwachange 7 years. Tumone tukesesa interview mwe na ine ba Lungu. Nga mwaliwa popular, I'm challenging you, let's go for an interview. Ngatulanda tiwalungu amano tawakwata efi tulosha mwefi. Ngatulemi watu walungu bena apa walungu bafikire balwele balefwa ikokupola. Ba Lungu pan pali stage bafikire bale apa mental illness ulwele bwa mukati. Efi aba rejection nga bakusa reject ukambokola abange file chita behave ba Lungu. After kubachita reject abantu aba nokubawera e behavior mwambokola muna bambokola chakwatimbi kana akaiche. Behavior yako watu wafuma kumusambo uya amano ya kwako ya monkey style. Jumping from one branch to the other. E problem iyi. Ubwafya bwa bantu bambi kala kakutontonkanishako kalafwa to save personal interest epaba ubwafya. So apa tulemona ine saving personal interest. Eh? Ah, at my waist was better. Ah, imwe mdala. You should get serious at dada. Alungu, Alungu you are not serious in life. Tamwaba serious nefyo msta Alungu. Zero zeve mulibe. Alungu at your waist was better. Gasin was better. Alungu abantu balelala mu family ali amayanda 5 na bakolongana. Balala panse at it was best. It was better than this thing. Alungu. Muma stations balepuma abantu balefilwa bambi kulalonga no kulonga. Alungu at it was better. Balungu mwakongola endalama sha calo mulepela maule mwashanina isho shimbi twalesanga maule akwana akwata 65 million impya ku cash umuntu apaba no fyachita eh bakadda bambi bale umana golf stick mu ndalama bambi bale panta mofyo mu ndalama bale oche ndalama at it was better ilya nshita twakwete gasini nga lunga mwaleita ama press briefing na chawa abantu balila nga tole myumfwa Insoni ye buntu, mwe mpiya sha calo, mwe mwe balenga tufike na pali iyi stage. Pa mulandu wa bupubo mwalecita, incito kulashana shana fye no kunwa ifima drink uko ifima Jameson. Elo lelo muleisa ati no, aba kai tulelila abantu bale nga balefwaya. Balungu, who told you abantu nga baye bati nga pa abantu bakwata umutengo wabo nga wanina kuna shani shore bati balefwaya imwe. Ah, who deceived you? This total rubbish should come to an end, Balungu. Mu 1991 abantu elo balelila twalyako na yellow maize Balungu teko bati balefwa kaunda. Efyo mulefwa muletweba imwe. Umungulu weka weka. Alungu, you are grown imyaka shalia but your behavior very useless. Very useless at that. Eh? Chinjeni Alungu imwe. Imwe when you had leadership you had waste. Kulapuma abantu ati it was better. Abantu balifwa mwaishiba ma injury imitima bakwata okukalipa. Eh? Elo nomba tulemona na imwe ma PSC mashani bonse ma structure na mwikala na Z. Umuntu aisale nyonyoza pa kale pangane chikora because of the freedom ya kwa HH ine baraka pe. Eh? Ye ne press briefing wachikwata nganishita yenu mu balungu. Ngani HH wachibako na nguni umbi wachiba pa leadership. Ushifuere vecha green shinapo mwa. Bakadda na bapasa kale press briefing. Ati freedom of speech, freedom of wakuti is shrinking. Alungu, you need to be serious with your life. Uyu mungulu mukwete balungu, 67 years is not a joke. You need to start behaving like an elderly man. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.